Акриптовалиута мыругақәа русура имаҷымкәа афымца лашара ақәырӡтәуп. Убри азоуп Аԥсны аиҳабыра реилазаара аҟны ақәҵара зрыдыркылаз ари аус хкы аҳәаа ақәҵаразы. Ҭемыр Џьынџьал Аҟәа ақалақь афымцамч ахархәаразы амуниципалтә наплакы адиректор иазгәеиҭеит, афымца лашара ахархәара акыр ишышьҭыҵыз амаинингтә фермақәа русура иахҟьаны. Уажәы ақалақь араионқәа зегьы рҿы аҭагылазаашьа еиԥшуп, алашара амчхара ԥсыҽуп, иҳәеит анаплакы аусзуҩцәа имҩаԥыргаз агәаҭарақәа раан аԥшәмацәа азин рымаӡамкәа аус шыруаз бжьџьара. Амаинингтә фермақәа русура азакәантә шьаҭаҭаразы ақәҵара инақәыршәаны ареспубликатә аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымцамч адиректор хада Михаил Логуа иаԥиҵеит акомиссиа. Уи алахәыла Даур Делба иҳәеит, иахьазы ишышьақәыргылоу акриптовалиута ахархәаразы амыругақәа 150 ҭыԥ рҿы ишыҟоу, урҭ рыԥшәмацәа рахьтә ирыдҵаалахьоу 40-ҩык роуп. Убри анаҩс амаинингтә фермақәа русура азакәантә шьаҭа аҭаразы ашәҟәқәа еиқәзыршәахьоу ԥшьҩык-хәҩык иреиҳам. Иазгәеиҭеит аӡын афымца лашара ауааԥсыра ирзымхо иалагар, афермақәа русура шаанкылахо, уи ус шакәхо ирыбжьарҵо аиқәышаҳаҭраҟны иарбахоит. Аӡынразы Аԥсны ауааԥсыра афымца лашарала еиқәыршәахоит Урыстәылантәи. Уи аамҭазы акриптовалиута аус адызуло иршәу ахәԥса 2 мааҭки бжаки рҟынӡа ишьҭыҵуеит. Амаининг фермақәа ареспубликаҿы русура аҳәаақәҵаразы аиҳабыра ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, ҳазҭоу амза 7-нӡа аекономика министрраҟны иргароуп амаининг фермақәа ареестр аҿы ашәҟәы шҭагалоу зырҵабыргуа ахҩылаа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.